Syalom senina-senina Moria, i japa pe kita ringan. I bas kegeluhen si ibereken Dibata man banta, bujur sikataken sebab itemanina kita. Seh wari enda sehat mejuah-juah kita kerina. E maka siterusken kegeluhenta guna nerusken caken tisik kita ngadi, gelahna radu ras kita ngguru ku Kata Dibata arah Pustaka Si Badia si jadi bahan PA Morianta i bas minggu tanggal 24 seh 30 September tahun 2023 enda. Gelah isampati Dibata kita ngantusi sura-surana si pindo gegeh kepentaren. Arah pertotonta ertoto kita. Pujin si meganjangna man bandu, o Dibata. Kam enggo ngkuhi geluh kami alu kerina si mehuli. Sehat mejuah-juah kami dikune pe lit sakit daging kula kami ntah pe bangger tek kal kami. Kam tabib agung kami. I japa pe kami ringan, erlebuh kami arah pertoton enda, mindo kepentaren si rehna i bas Tuhan nari, gelah ngantusi Pustaka Si Badia si ioge kami, guna mpengasup kami nerusken kegeluhen kami, mpengasup kami nggeluh i bas jaman enda, gelahna reh pentarna kami. Alu bage, keleng ate Tuhan, sura-sura Tuhan, ngasup kami ncibalkenca ndalanisa i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. KesahNdu si Badia ngajari kami, e maka petunggungken kemahenNdu enda guna nuriken ncecarken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si beritaken kami enggo ertoto. Amin. Berita Si Meriah si isuratken Matius bindu 6 ayat 24 seh ayat 33. Iogeken kami i jenda nari. Kerna aru ate. Ise pe labo ngasup ngikutken dua tuan. Sabap adi dua tuanna, la banci lang sekalak keleng atena janah sekalak nari nembeh atena ntah pe mejingkat ia nandangi sekalak tuan, tapi tuan si sada nari la diatena pe. Labo kam ngasup erdahin guna Dibata, adi erdahin ka kin kam guna duit. Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas geluhndu, ntah kerna uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis. Perdiatekenlah perik-perik si kabang, labo ia merdang, labo ia rani. Labo ipepulungna ulihna rani i bas lumbung. Tapi man nge ia ibahan Bapandu si i Surga. Ergan nge kam asangken perik-perik e, sekalak pe kam labo ngasup nambahi umurndu alu aru ate e. Engkai maka aru atendu kerna uis si man pakenndu? Perdiatekenlah bunga ncole si turah i mbalmbal. Bunga e la erdahin, dingen la ertenun. Tapi Raja Salomo si bayak nai pe la lit pakenna bagi bunga ncole e jilena. Dingen ingetlah, o kam, kalak si kurang kiniteken. Adi dukut-dukut si sendah nggeluh pagi iambekken ku bas api pe bage jilena ibahan Dibata, apai ka kam? E maka ola aru atendu ntah kai pagi ipanndu, ntah kai pagi inemndu, bage pe ntah kai pagi uisndu. Kalak si la nandai Tuhan nge maka bage perukurenna. Ola kam, kam ola bage, sabap ieteh Dibata nge maka kerina enda perlu man bandu. Tapi si pentingna kal daramilah lebe kinirajanNa, janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupkenNa kai si perlu man bandu. Seh i jenda enggo radu ras kita ngoge kata enda, kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Kita selalu diperhadapkan pada banyak hal i tengah-tengah kegeluhenta. Erbage-bage tawaren-tawaren si olah kita i bas ukurta, seh maka kita mengambil sebuah keputusen nandangi kegeluhenta enda. E maka selaku diberu, selaku Moria, guna ndalani kegeluhenta, khususna i bas paksa si genduari enda, ibabai kita alu ngidah sada hal si lit i bas kegeluhenta dalam rangka jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, kepeken lit tantangenna. La melukah, la bage-bage saja. Nyaman, santai, la lit tantangen, la bage. Iperhadapken sada tantangen man banta. Salah sadana emkap kerna waktu dan kebutuhan hidup. Uga kita ngidahsa, seh makana dahin pelayanan la kita tading, kecukupen kegeluhenta pe banci tercukupi alu kengasupenta ndahiken dahin-dahinta. Arah kata enda ibabai kita alu tema ergan kesah asangken erta. Kata enda isehken Jesus sangana ia nehken kata, khotbah i datas bukit, khotbah i batas uruk. Kai si jadi fokus i bas Jesus nehken pengajarenNa i datas uruk, emkap melala konsep cara pandang kegeluhen manusia i bas jaman e si akap Jesus ipengaruhi budaya janah medoni kal. Ya, betul, kita tinggal di dunia. Memang cara berpikirta dalam konteks dunia. E maka Jesus ersura-sura, kita yang ada di dunia, kita si nggeluh i bas doni enda, kita statusta emkap warga Kinirajan Surga. Dalam arti kata, Jesus mau menawarkan sebuah dunia si memang i je kita tading, tapi konsep berpikirta adalah konsep kebenaran Kata Dibata. E maka, kebiasaan-kebiasaan nggeluh si lit sedekah enda dalam konteks jaman Jesus enda, iembari Jesus, ibuat Jesus dingen icidahken Jesus cara pandang lain. Gelahna la sada sisi kita ngenca ngidah kegeluhen enda, e maka ibongkar Jesus nge situhuna kebiasaan-kebiasaan nggeluh i bas jaman si, sikap hidup, berhubungan dengan orang lain, uga ndalanken kiniteken, termasuk uga kita cara pandangta nandangi kegeluhen enda. Nina Jesus, arah khotbah i bas uruk enda, manusia diperhadapkan kepada dua pilihan. Emkap, ya, sebagai orang percaya kepada Tuhan dan mengandalkan Tuhan dalam hidupnya, atau orang yang terikat akan duniawi. Kai e mamon, kai e erta, kai e kebayaken, kai e duit. Jadi Jesus ngatakenca la banci kam ngikutken dua tuan. La kam beluh membagi porsi seimbang kepada dua hal, hatindu akan jatuh kepada satu sisi yang menurut kam akan membahagiakan kam. Dalam konteks si bage rupana, ya, kita terikat karena kita ada di dunia ini. Em si ngiket kita megati. Si ate Jesus ipulahina kita arah si e, alu menawarkan satu cara pandang yang lain. Ya, kam akan terikat kepada mamon, erta doni enda. Kam akan mengabdi dan menilai dia lebih penting, lebih dibutuhkan daripada Tuhan Allah kita. Jadi, arah si enda, bagaimana kita akan mengabdi kepada satu sisi, yang mana pun itu, artinya kita akan menaruh kepercayaan kepadanya. Tek kita. Kita akan memandang bahwa siapa yang mempengaruhi kita, yang kita sembah, yang kepadanya kita menawarkan hidup kita, dia mampu jadi jaminan bahagia kita. Janah kita ngasup menaruh harapan man bana. Ngasup kita menaruh harapan kita man bana, ngendesken kegeluhenta man bana. Janah uga kita merincuh nandangi kebenaren si itawarkenna. Em ertina kita akan berpihak kepadanya. Adina kin kita merasa bahwa jaminan bahagia kita itu adalah Allah, kita akan ngendesken dirita man Dibata. Kalau kita merasa jaminan kebahagiaan sukacita itu, kita akan terikat dengan mamon ini. Dan mata kita memandang dia. Janah kita yakin dia mampu memberikan kebahagiaan man banta. Em si jadi. E maka la banci kam duana, la banci kam duana ipilihndu. Terikat kam kepada dunia mamon dan kepada Allah. Engkai? La beluh kita rembang tengah rukur. Hati kita ini akan jatuh cinta kepada satu hal. Untuk menekankan si bage rupana, Jesus erbahan contoh. Ya, iajuk. Nah, banci kita lepas i bas mamon dan akan percaya kepada Allah, ibabaina kita. Ula eraru ate. Ula eraru ate. Kai si megati jadi aru ateta? Kai si pan kita, kai si inem kita, kai si paken kita? Si pake kita. Ya, standar kebutuhan primer ya, sandang, pangan, dan papan. Pakaianta, makanan, minumanta, termasuk tempat tinggal kita. Kebutuhan utama ka e. Si la banci la silitken. E maka nina Jesus, guna hal si sederhana enda, makanan, minuman ras uis enda ndai, ya, ibabaina lebe kita alu ngidah ergan nge kesah asangken nakan. Ya, enda ibabai kita. Ergan nge kesah asangken nakan. E maka megati lit penungkunen, nakan enda kita makan untuk hidup atau hidup kita untuk makan? Siapa nge? Jadi, ana geluhta enda guna man, merangap kita. Karena tujuan utama kita adalah makan. Tapi guna njagai kesahta enda, kesehatenta enda, daging kulata enda, gelah sehat, gelah ngasup ndalanken dingen nerusken kegeluhen, kita perlu makan. Jadi si utama geluhta enda. Janah geluhta enda la ngenca terjeng doni enda. Akan ada kehidupan kekal yang menjadi target kita, tujuan kita selanjutnya. Jadi mana yang kam pilih? Makanankah atau hidup daging kulata enda? Mana mendukung mana? Bage me kira-kira. Labo makan untuk hidup ataupun hidup untuk makan. Sieteh apa si pertama yang paling penting. Selanjutnya ikatakenna ka pe rikutken se ibanna gambaren. Perik si la nuan la rani. Man. Perik rubia-rubia tahu batas. Mereka tidak konsumtif. Asa enggo besur, ya, dia akan berharap esok akan makan lagi untuk meneruskan kehidupan bage me. Ergan kam, kai? Karena kam Tuhan berikan kemampuan berpikir, kemampuan menganalisa kegeluhen enda. Sedangken rubia-rubia ndai lang, ma ergan nge kam. Aturna beluhen me kam menata hatindu, memanajemen tubuhndu, memanajemen hatindu, dan memanajemen kerja, dan termasuk pola pikirta. Makan, berpikir, bage me kira-kira nina Jesus man kalak si nterem. Engkai kerna aru ateta kerna pakean? Apai nge ergan kula asangken uis? Tentuna ergan nge kulanta enda. Bagi ergan kesah ndai asangken nakan. Ya, makan untuk hidup atau hidup untuk makan. Ergan kulata enda si itepa Dibata enda. Uis enda pelengkap. Asal enggo banci itutupi, mehamat enggo banci. Persoalenna, kita mengharapkan, ya, pakaian yang luar biasa, ma bage, cantik, indah, bermodel, la salah, la salah. Tapi ingat mana yang utama. Ula ketika kita mengharapkan pakaian yang luar biasa enda ndai, seh makana daging kulata enda lanai meherga. Erdahin, curcur panas ras debanna, ya, pendilo manusia nggeluh erdahin. Tapi labo pontang-panting akhirnya, si nomor dua, si nomor sekian ndai jadi nomor sada. Ibahanna gambarna Salomo. Siapa Salomo? Salomo kalak si bayak. Anak Daud, sekalak raja, dia ngaloken pajak i bas bangsa-bangsa, mampu membangun rumah pertoton. Bayak, ia simbol kebayaken. Tapi uisna la jilen e asangken bunga ncole si terlak pagi-pagi enggo melus karaben. Bage ibandingken, iandingken Jesus kesahta, kulanta asangken hal-hal doni enda. Bage ia senina-senina Moria. E maka, inget, inget, ola aru atendu. Si enda ndai kerina megati ikataken kuan-kuan orang tuanta, ula sempat tading tarum-tarum ndarami si man tadingken, tading si man nayaken. Antara kekhawatiran dan kepercayaan. Uga kira-kira adina kalak khawatir? Ya, manusiawi kal. Kekhawatiren enda muncul. Artina, kekhawatiren enda, kearun ate enda adalah ngataken kita tidak percaya kepada pemeliharaan Allah. La kita tek bahwa Dibata ngasup engkelengi kita, memelihara hidup kita. Alu carana, ya, labo berarti kita berpangku tangan, berserah kepada pemeliharaan Tuhan, biarkan Tuhan bekerja, lit nge si mehulina, labo bage. Ate Yesus ngajak kalak si ndengkehken Ia manajemen. Erdahinlah bas porsina, nikmatilah makanan uga arusna, jaga kesehatenta, janah wari si pepagi enggo iaturken Dibata. Labo berarti, ya, Cariken sendah pagi lanai ka kita mediate. Kita berpikir ke masa depan. Orang-orang yang Tuhan ciptakan, kita enda iajuk Dibata berpikir ke masa depan. Tapi ula gara-gara si e dungna kekhawatiran kita lebih tinggi. Jadi arah enda iajuk kita si pertama lebe meyakinkan diri kita, Dibata ngasup-ngasuhi kita, memelihara, pemeliharaan Allah akan hidup orang percaya. Jadi rikutken si e, ya, uga kita menata pikiran kita. Iman kita, kita taruh kepada Tuhan dengan bekerja dan mengandalkan Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, senina-senina Moria, ya, megati ban bekerja keras, ngayak-ngayak erta doni, la salah kita bekerja untuk mencari kebutuhan hidup kita, tapi ula kal kita ikuasai mamon e, erta doni enda. Megati kita ikuasai, seh maka kita menjadi konsumtif. Adina kin bas bahan PA-nta, lit i je banna nonton barang, uga konsumtif enda jatuh kepada nukur-nukur barang online, la erbias-bias. Kai pe sidah mata te merincuh kita. Jadi kekhawatiran enda banci ka ia sada paket ras kerangapen. Karena kita memiliki keinginan yang banyak, melala ateta si buat, tapi kita tidak mampu, dungna khawatir. Rasa percaya diri kita akan diri kita dan rasa percaya kita terhadap Tuhan pe banci luntur-luntur sitik. E maka, uga kita menata hati kita, uga kita rukur kerna pakaian kita, kan yang COD-COD yang konsumtif ini kan soal apa yang dipakai, model si kuga ka, lit ka si mbaru, dengan model yang bagaimana, la erbias-bias, bagem kira-kira ipersingeti Jesus. Jadi kita diperhadapkan kepada pilihan. Kita diperhadapkan kepada pilihan. Setia kepada Tuhan, labo mengabaikan kebutuhan diri kita yang hidup di dunia ini, tapi mari turunkan rasa kekhawatiran aru atenta, gelah la kita gurapah, la kita merangap, ngayak-ngayak, akhirnya yang utama ndai, iman kita, hidup masa depan, kegeluhen si rasa lalap e terabaikan erkiteken ngayak-ngayaki kebutuhan yang sesaat. Jadi, iajuk kita ergan kesah asangken erta. Hidup kita ini, geluhta enda, kesahta enda la ngenca sebatas dunia. Ada kehidupan lain, kehidupan kekal yang Tuhan tawarkan. Erta enda tading nge kari. Kita perlu erta untuk menopang hidup kita. Kebayaken erta-erta te pe banci sipakeken guna menopang orang lain, nampati kalak si deban. Tapi, tahu apa yang paling penting? Apa yang terpenting dan apa yang kurang penting i bas geluhta. Jadi, merangap enda, iketen doni enda banci ngkurangi kininggitenta guna muat bagin i bas pelayanan-pelayanan. Enda tantangan. Mari kita atasi tantangan ini dengan berserah kepada Tuhan, mengandalkan Tuhan, dahiken asa ngasup gegehta, dan andalkan Tuhan untuk memelihara kita. Seh i jenda bahan PA-ta, selamat er-PA man banta kerina. Ertoto kita, bujur Tuhan. Gendek kataNdu, tapi ngajuk kami gelahna bijak menentukan si terbaik si enggo ibereken Tuhan pilihan man kami. La lit ngasup gegeh kami, tapi banci iantusi kami kebenaran Tuhan. Enda me iajuk kami, ibereken man kami kata kebenaran Tuhan guna ipakeken kami jadi gelemen kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Selamat er-PA man banta kerina, mejuah-juah.